Simply delicious. Bonjour chers amis, aujourd'hui nous allons faire une petite salade faite maison, savoureuse, nutritive et bien sûr tout simplement délicieux. Friends, today we're going to make a salad, savory, nutritious and of course simply delicious. Pour les ingrédients, nous avons un oignon rouge, un cerneau de noix, du parmesan, de croûtons, moitié d'une laitue, les anchois, les petites crevettes, le poivre noir, les vinaigrettes rouges, les câpres, les maïs doux, des tomates cerises et un citron jaune. For the ingredients, we have a red onion, we have some walnuts, we have some Parmesan cheese, we have some croûtons, we have half of a lettuce, we have some anchovies, we have some baby prawns, black pepper, sweet corn, red vinegar, dressing, we have some capers, we have some cherry tomatoes and a lemon. Donc, on y va. Let's get started.
This is a must try. Il faut essayer. Il faut essayer. It's a must try.